Den bario. Anto mihó nos warda pa tuma e bakuna, sigun mi no a trae muchu lihe aun. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por vakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por vakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Kreando, reinventando, bibando. Aunke kome i biba salú ta importante i lo duna bo un mihó chèns pa bringa kualke enfermedat, esaki no ta sufisiente pa protehá bo di wòrdu infektá ku e vírus di Covid diesnuebe. Meskos ku un seatbelt no ta garantia pa no haña un aksidente di outo. Nos ta mirando rònt mundu hende hóben i salú bira hopi malu i asta fayesé. P'esei ta importante pa bakuná pa duna bo mes e proteshon nesesario. Bo sita pa tèst ta konfirmá. Kiko awor? Na momento ku bo risibí sita pa hasi tèst, bo mester keda kas i apliká e reglanan di karentena. Un sita pa tèst ta nifiká ku tin chèns ku bo ta kontagiá. Ke men, keda den karentena komo medida di prekoushon pa evitá ku bo ta sigui plama e vírus si resultá ku bo ta positivo pa Covid diesnuebe. Un persona den karentena ta keda kas i evitá kontakto ku personanan ku ta biba huntu kuné den kas. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lèsnan virtual si por. Un otro persona mester hasi kompra pa bo hogar i laga esakinan den balkon di boso kas. Boso no por risibí bishita. Boso no por kome huntu. Boso no por drumi huntu. Alabes, ta importante pa mantené higiena i kontinuá ku rutina di limpiesa normal na kas. Una bes bo fecha di sita yega, bai esaki na e orario i lokalidat indiká. Sòru pa bo tin e email ku konfirmashon di bo sita inkluso e QR code i tambe un identifikashon bálido huntu ku bo. Na momentu ku bo yega, keda sintá den outo. Bo mester tin bo tapaboka bistí, airco mester ta pagá i bentananan di outo mester ta baha. Atenshon! Pa fasilitá e proseso di tèst, ta mihó bo ta sintá na e banda links den bo outo, sea dilanti òf patras. Ora bo yega na turno, lo bo risibí mas informashon tokante e proseso pa hasi tèst serka e persona ku lo hasi e tèst pa bo. Ta importante pa despues di e tèst bo bai kas bèk mesora i sigui apliká e reglanan di karentena te na momentu ku bo risibí resultado di bo tèst. Por dura mas o ménos 48 ora, dos dia, promé ku bo risibí e resultado. Pa mas informashon, por download i lesa e folder ku bo a risibí huntu ku e email den kua bo a haña bo sita pa tèst. Creando, reinventando, bibando. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren, maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, Personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Creando, reinventando, bibando. Den e bakuna tin mRNA. Esaki ta un resèpt genétiko pa instruí bo sèlnan kon pa protegé bo si bo haña e vírùs. Pues e ta prepará bo sistema inmunológiko di tal forma ku esaki por aktua mesora si bo wòrdu infektá. Stal di traha dam pa warda awa. No tin vírùs òf parti di e vírùs den e bakuna. E bakuna no por pone e tèst sali positivo. Covid i pandemia a bira palabranan ku nos ta usa den nos bokabulario tur dia, den nos vokabulario normal nobo. Pa manehá esaki nos ta keda haña informashon konstantemente. Kiko tin ku kambia, kiko tin adaptá, kiko tin ahustá. Gobièrnu a bin ta hasi esaki di un manera tremendo via di korant, televishon, medianan sosial. Pero nos sa ku nos komo yu Kòrsou gusta un tiki kontakto mas serka. Mi ke sinta algun distansia awendia kontrali di bo i hasi mi preguntanan di kosnan ku mi no ta komprondé. E maneho di Covid aki ta algu ku a trese hopi kambio pa nos. I si esei tur no tabata basta, awor e kia bin aserka bakuna. Ounke bakuna no ta nobo, ta algu ku nos konosé na Kòrsou, pero e maneho di bakuna pa Covid tin su retonan kuné. Pa nos solushoná esei, pa yuda nos komprendé mas mihó i pa abo ku ta den nos barionan bin bakuná, gobièrnu ta trese e programa di bakuna den bario serka nos. Seri Domi, Domi, Juan Domingo, San Mateo, Baraltwijk, Seri Otrabanda, Ref. Bini, ora ku bosan haña e mensahe ku ta bisa e fechanan ku gobièrnu lo ta seka nos, bini masalmente bin hasi pregunta si bo no ta komprondé. Si bo tin duda tambe bin hasi esei. Loke ta importante ta pa nos tur ta salú, pa nos sigui biba huntu den nos barionan salú huntu. Nos tin ku bakuná. Bibando den bario. Bo tambe a skohe pa bakuná? Great! Registrashon ta masha fásil. Subi www.bakuna.cw. Riba e página prinsipal bo por lesa masha hopi informashon tokante e bakuna i tambe preguntanan frekuente. Bo por lesa esakinan trankil i ora bo ta kla, klik riba e boton di registrá. Esaki ta e página kaminda bo mes por registrá pa bo sita pa bakuná. Si pa kualke rason bo no por bai bo sita mas, por kanselá òf kambia e sita tambe via e página aki. Inisiá e proseso dor di klik riba Kuminsá registrashon. Yena bo informashon korekto i kompleto. Aparte di bo nòmber, fam i fecha di nasementu, e formulario ta pidi tambe pa un e-mail kaminda por manda e konfirmashon di bo sita huntu ku bo number di registro i tambe un number di telefòn pa por alkansá bo mas lihé si akaso tin kualke kambio. Ora bo kaba di yena bo informashon personal, indiká ku bo ta bai di akuerdo. Pa por hasi uso di bo datonan pa e registro i klik Sigui. E preguntanan riba e página di intake ta determiná si akaso bo ta bin na remarke pa bakuná. Lesa kada pregunta i kontestá sea ku un sí òf nò. Klik riba Sigui pa e siguiente página. Ta importante pa hasi bo algun pregunta básiko tokante bo estado di salú aktual pa konfirmá ku bo por bakuná. Tuma bo tempu aki tambe i lesa kada pregunta, despues kontestá kada un ku un sí òf un nò. Klik Sigui. Bo ta kasi kla. Nos ke tene debido kuenta si akaso bo tin difikultat pa kana òf move. P'esei, riba e página aki lo hasi bo dos pregunta pa asigná bo na un lokalidat adekuá dado kaso abo tin kualke difikultat pa kana òf move. Klik pa sigui. E fechanan disponibel ta aparesé i ora bo klik riba e fecha deseá, Bo ta risibí e opshon pa skohe e orario ku lo bo ke bai bakuná. Ora bo kaba di skohe fecha i orario pa bo promé sita, klik pa sigui. Meskos ku riba e página anterior, aki bo mester skohe e fecha i orario mesora pa bo di dos sita tambe. Ora bo ta kla, klik pa sigui. Esaki ta e último stap. Revisá tur informashon ku bo a kaba di yena i konfirmá bo datosnan dor di klik riba e boton pa konfirmá sita. I asina fásil, bo tambe ta kla pa bakuná. Chèk bo mail. Bo ta risibí un konfirmashon di ámbos sita huntu ku bo kódigo di konfirmashon i èkstra informashon tokante e proseso di bakunashon. Kreando, reinventando, bibando. Bida tin su kadans i su ritmo. Di su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta, te asta durante di e momentonan di mas. Bibando. Den e bakuna tin mRNA. Esaki ta un resèpt genétiko pa instruí bo sèlnan kon pa protegé bo si bo haña e vírùs. Pues e ta prepará bo sistema inmunológiko di tal forma ku esaki por aktua mesora si bo wòrdu infektá. Stal di traha dam pa warda awa. No tin vírùs òf parti di e vírùs den e bakuna. E bakuna no por pone e tèst sali positivo. Covid i pandemia a bira palabranan ku nos ta usa den nos bokabulario tur dia, den nos vokabulario normal nobo. Pa manehá esaki nos ta keda haña informashon konstantemente, kiko tin ku kambia, kiko tin ku adaptá, kiko tin ku ahustá. Gobièrnu a bin ta hasi esaki di un manera tremendo via di korant, televishon, medianan sosial. Pero nos sa ku nos komo yu Kòrsou gusta un tiki kontakto mas serka. Mi ke sinta algun distansia awendia kontrali di bo i hasibi preguntanan di kosnan ku mi no ta komprondé. E maneho di Covid aki ta algu ku a trese hopi kambio pa nos. I si esei tur no tabata basta, awor aki a bin aserka bakuna. Ounke bakuna no ta nobo, ta algu ku nos konosé na Kòrsou, pero e maneho di bakuna pa Covid tin su retonan kuné. Pa nos solushoná esei, pa yuda nos komprendé mas mihó i pa abo ku ta den nos barionan bin bakuná, Gobièrnu ta trese e programa di bakuna den bario serka nos. Seri Domi, Domi, Juan Domingo, San Mateo, Baraltwijk, Seri Otrabanda, Rif. Bini, ora ku bosan haña e mensahe ku ta bisa e fechanan ku gobièrnu lo ta serka nos, bini masalmente bin hasi pregunta si bo no ta komprondé. Si bo tin duda tambe bin hasi esei. Loke ta importante ta pa nos tur ta salú, pa nos sigui biba huntu den nos barionan salú huntu. Nos tin ku bakuná. Bibando den bario. Bo tambe a skohe pa bakuná? Great! Registrashon ta masha fásil. Subi www.bakuna.cw. Riba e página prinsipal bo por lesa masha hopi informashon tokante e bakuna i tambe preguntanan frekuente. Bo por lesa esakinan trankil i ora bo ta kla, klik riba e boton di registrá. Esaki ta e página kaminda bo mes por registrá pa bo sita pa bakuná. Si pa kualke rason bo no por bai bo sita mas, por kanselá òf kambia e sita tambe via e página aki. Inisiá e proseso dor di klik riba Kuminsá registrashon. Yena bo informashon korekto i kompleto. Aparte di bo nòmber, fam i fecha di nasementu, e formulario ta pidi tambe pa un e-mail kaminda por manda e konfirmashon di bo sita huntu ku bo number di registro. i tambe un number di telefòn pa por alkansá bo mas lihé si akaso tin kualke kambio. Ora bo kaba di yena bo informashon personal, indiká ku bo ta bai di akuerdo pa por hasi uso di bo datonan pa e registro i klik Sigui. E preguntanan riba e página di intake ta determiná si akaso bo ta bin na remarke pa bakuná. Lesa kada pregunta i kontestá sea ku un sí òf nò. Klik riba Sigui pa e siguiente página. Ta importante pa hasi bo algun pregunta básiko tokante bo estado di salú aktual pa konfirmá ku bo por bakuná. Tuma bo tempu aki tambe i lesa kada pregunta, despues kontestá kada un ku un sí òf un nò. Klik Sigui. Bo ta kasi kla. Nos ke tene debido kuenta si akaso bo tin difikultat pa kana òf move. P'esei, riba e página aki lo hasi bo dos pregunta pa asigná bo na un lokalidat adekuá dado kaso abo tin kualke difikultat pa kana òf move. Klik pa sigui. E fechanan disponibel ta aparesé i ora bo klik riba e fecha deseá, bo ta risibí e opshon pa skohe e orario ku lo bo ke bai bakuná. Ora bo kaba di skohe fecha i orario pa bo promé sita, klik pa sigui. Meskos ku riba e página anterior, aki bo mes ta skohe e fecha i orario mesora pa bo di dos sita tambe. Ora bo ta kla, klik pa sigui. Esaki ta e último stap. Revisá tur informashon ku bo a kaba di yena i konfirmá bo datosnan dor di klik riba e boton pa konfirmá sita. I asina fásil, bo tambe ta kla pa bakuná. Chèk bo mail. Bo ta risibí un konfirmashon di ámbos sita huntu ku bo kódigo di konfirmashon i èkstra informashon tokante e proseso di bakunashon. Kreando, reinventando, bibando. Bida tin su kadans i su ritmo. Di su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta, te asta durante di e momentonan di mas difísil ta hasi tur e diferensia. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira unu ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando den e promesa di un futuro briante. Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon tardi i bon bini na nos relato di dia ekstraordinario pa awe djaluna dia binti unu, sorry, 31 di mei di aña 2021. Seguidamente mi ta introdusí nos Primer Minister dimisionario, señor Eugène Rhuggenaath, kende ta bai atendé e siguiente tópikonan, Unu, suavisashon. Dos, Ultimo desaroyonan relashoná ku Covid den nos pais, pero tambe bakunamentu di nos komunidat. I palabra ta na nos Prome Minister. Premier. Danki Egbert. Tur ku ta sigui un felis atardi, bon siman ainda i danki pa e atenshon pa sigui e relato di dia ekstraordinario di awe tardi, algu ku mi ta kere for di siman pasá nos a anunsiá i komunidat en general tabata antisipá na e momento aki pa manera nos a komuniká, awe nos lo a sigui anunsiá e siguiente suavisashonnan ku nos a bini ta anunsiá tambe práktikamente semanalmente awor aki n'un manera responsabel, manera mi a bini ta bisa, stap pa stap, pero sigur. I nos ta sigui mesora ku e anunsionan di e suavisashonnan i nan lo ta komo lo siguiente. Entrante djarason dos di yüni binti 21, toke de keda ta bira un or di madrugá te ku mitar di sinku di mainta, ku esepshonnan di funshonnan vital pa nos komunidat i den e kaso aki tur instansia i establesimentu mester sera un ora adelantá pa tur hende por yega nan kas. I manera nos a bisa nos ta keda monitor i evaluá pa wak na ki momento nos por sigui suavisá o sea kanselá e toka de keda. Entrante djarason 2 di yüni tambe tur lugá ku ta duna servisio na públiko, esta restorant, tienda i pakus, kasino, supermerkado i otro establesimentonan por hasi esaki segun e orario indiká den nan pèrmit ekonómiko. Pero no mas lat ku un ora promé ku e toke de keda kuminsá, ke men di 12 or di anochi. Entrante 2 di yüni tambe, Bon Kuné i Bingo por tuma lugá libremente te ku un máksimo di 50% di kapasidat, kompañá naturalmente pa e normanan i reglanan nobo pa Covid 19, Distansha físiko, higiena, etc. Ta keda konta, pero Bon Kuné i Bingo por kuminsá atrobe. Nos a sigui entrante djarason 2 di yüni tambe e kandidat máksimo di persona ku por sinta na mesa na un restorant tambe ta keda anulá. Sigur paden, na su lugá ta introdusí un máksimo di 50% di kapasidat ku e restorant por karga. Pa lokal ta trùk i pan, trùk i pan nan por ofresé nan servisionan for di ochor djanochi te ku 12 or di mardugá. I trùknan di pan, manera ta e kaso kaba, por sirbi kliente tantu pa medio di take-out, curbside pick-out i tambe curbside pick-up i tambe entrega, delivery. Aglomerashon di hende entrante 2 di yüni tambe ta keda aliviá den sentido ku nos a amplia esaki te na un máksimo di 25 persona riba espasionan públiko. Esaki ta inkluí playa, ke men di pa bai laman. Pa lokual ta enkuentronan na kas tambe entrante 2 di yüni, esaki por tuma lugá te un máksimo di 25 persona. Ta keda konsehá, ta keda enkurashá pa mas tantu posibel tene e enkuentronan aki pafó den airu liber i sigur sigui mantené tur e reglanan di distansha físiko etc. Pa lokal ta pakusnan tambe, entrante 2 di yüni e restrikshonnan di e kantidat di persona ku por drenta pakus esaki ta keda anulá. Manera nos ta kòrda a bin ta amplia esaki tiki tiki, pero awor aki esakinan ta keda anulá. Natural e reglanan di prekoushon pa Covid 19 ta keda aplikabel pa pakusnan i nos ta konta riba propietarionan doño di pakusnan tambe pa sòru pa e reglanan aki keda kumplí kuné pa protehá nos hendenan. Entrante 2 di yüni tambe botonan di plaser pa hasi uso di nan kapasidat te ku un máksimo di 50%, pa lokual ta transporte públiko tambe por keda kore i duna nan servisio te ku un or di mardugá. Pa nos hendenan ku ta biaha, 2 di yüni próksimo, residentenan di Kòrsou ku tin mas ku 2 siman kaba ku a tuma nan bakuna kompletu, esakinan no tin nodi di pasa un PCR tèst na momento ku regresá Kòrsou for di eksterior. Den e kaso aki, solamente e antigen test despues di 3 dia ta keda konta vigente, ta keda vigente sigur pa lokual ta residentenan ku ta regresá for di paisnan di riesgo haltu. Ke men di, si ta regresá for di pais di riesgo haltu, a bakuná mas ku 2 siman kompletu, no tin mester di PCR test, pero sí e antigen test pa paisnan di riesgo haltu. Pa lokual ta e lokual nos a yama e bubbel di ABC, Aruba, Boneiru i Kòrsou, nos tabata tin kombersashon manera nos a anunsiá siman pasá i tambe pa biahamentu entre e tres islanan di ABC no ta rekerí mas un PCR test i tampoko e asina yamá antigen test entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Esaki tambe lo drenta na vigor mas tardá 3 di yüni, pasobra mester Konsultá ainda ku transporte aéreo, ku aeropuertonan, aerolíneanan i normalmente ta duna 48 ora pa esaki drenta na vigor, ke men di pa pa 3 di yüni esaki tambe lo ta na vigor pa lokual ta ABC eilanden, ke men di Aruba, Boneiru i Kòrsou. No tin mester di PCR tèst i tampoko antigen tèst pa regresá. I tambe pa residentenan di Aruba bini Kòrsou i residentenan di Boneiru bini Kòrsou no ta eksigí e tèstnan aki. Mester mustra, pero esaki nos lo sigui publiká e informashonnan aki, e komprobante ke men di e pruebra di bakunashon. Manera na Kòrsou nos tin e buki pa esnan ku a bakuná por mustra esaki na imigrashon. Mientrastantu, manera nos a anunsiá kaba tambe, tin un tim ta trahando riba un solushon, bo por bisa, outomatisá pa asin'ei fasilitá tambe biamentu di nos residentenan ku ta bini bèk ku a bakuná ku no mester e ora ei e PCR tèst, etcetera. E ora ei nos a sigui pa algun anunsio pa lokual ta e programa di bakunashon. Manera anunsiá anteriormente nos ta sigui deeskalá e kapasidat di sentronan di bakunashon. Esaki ta nifiká ku sentronan di bakunashon WTC i SDK lo ta operashonal te ku awe, djaluna 31 di mei 2021, I ta e intencion e ora ei pa mantene como centro di vacunacion Seos Poli, manera tabata na inicio. Na Seos Poli e posibilidad pa walk-in ta keda posibel y pues entrante djamars 1 di juni citanan pa vacuna na SDK y WTC ta bai outomátikamente pa Seahorse Poli i komo parti di e trayekto di de-eskalashon di kapasidat sentronan di bakunashon, ta posibel pa bakuná na SDK i WTC te awe 31 di mei. Segun sita òf komo walk-in, desde mañan 1 di yüni e mester bai Seahorse Poli. Pues tur hende ku tin un sita planiá na SDK òf WTC for di djamars 1 di yüni 2021 mester akudí e ora ei na sentro di vakunashon na Seos Poli. I pa mas informashon por tuma kontakto na e number 9345. Mi tin ku bisa aserka tambe ku apesar ku a de-eskalá kapasidat di sentronan di vakunashon, ta sigui ku esfuersonan den bario, bibando den bario kaminda ta duna informashon, hasi posibel pa bakuná den bario mas serka di kas pa asina ei tur persona ku ke bakuná tin chèns pa bakuná ainda. Tambe nos kier a añadí ku tur persona ku tin síntoma di Covid 19 pa please por fabor tuma kontakto ku dòkter di kas pa traha sita pa por hasi e Covid tèst. Esaki semper tabata e kaso pero nos ta bolbe hasi e yamada na tur persona ku ta sinti síntoma yama dòkter di kas pa asina ei por plania un Tèst pa Covid i ta importante pa no bishitá ofisina di dòkter pero tuma kontakto via di telefon ku dòkter di kas. Pa preguntanan tokante Covid 19 naturalmente sigui yama dòkter di kas pa asina ei bo ta bon informá. E liña 9345 ta keda disponibel solamente pa bakunashon. Please tene kuenta ku esaki. E último punto tòg, komo ku esaki tambe ta algu ku ta na kaminda, ta asina ei ku e situashon di emergensia ku nos a dekretá i tambe tur e areglonan basá riba esaki, basá riba e lei di emergensia, esaki ta bense 7 di yüni, ke men di lo mester ferlèng si òf nò 8 di yüni. Esaki ta algu ku nos ta evaluando, naturalmente mirando e kandidat grandi di personanan den nos komunidat ku a bakuná, mirando e sifranan ku danki Dios ta bayendo i ta sigui bai den bon direkshon. Natural nos tin ku evaluá pa wak ta kuantu di e reglanan aki i e instrumentonan pa por tene kòntròl i pa por manehá spesífikamente e situashon di Covid. A base di e lei di emergensia, nos mester wak si ainda ta nesesario pa tin òf dekretá un situashon di krísis, o sea prolongá e situashon di krísis a base di e lei di emergensia. Keda pendiente pa esaki, pero maginá bo si ku ta posibel ku nos lo tin ku ekstendé esaki pa un periodo kòrtiku, pasobra tin diferente di e instrumentonan, por ehèmpel toke de keda, mantenshon di distansia físiko i otronan, inkluso lokual nos a kaba di anunsiá tambe ku tin di aber ku reglanan, por ehèmpel pa drenta pais, ku esakinan ta basá aworakí riba e lei di emergensia ku a keda aprobá pa Staten fin di aña pasá. Esakinan ta djis pa duna un indikashon dikon nos ta evaluando ainda, pero nos lo bai duna mas informashon riba esaki den transkurso di e siman aki. E ora ei a resta nada mas ku yama danki pa e atenshon, danki un bia mas pa e manera ku komo pueblo, komo komunidat, komo pais nos a atendé ku e pandemia global aki i e situashon ku a konfrontá nos for di mart aña pasá i ku nos a maneh'é ku éksito. Nos ta hopi kontentu di mira e komportashon, hopi kontentu ku nos a tene kuenta ku e impakto entre otro riba kuido di salú, nos hospital i Kòrsou un bia, manera nos a bisa, ta riba e lista bon atrobe. Danki pa esei, ban sigui asina ei i keda pendiente pa mas informashon den transkurso di e siman aki. Pasa felis atardi. Danki Prome Minister demisionario di Kòrsou, señor Rhuggenaath, pa e informashonnan kompartí ku nos. Danki na boso tur tambe ku a sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Sigui e diferente informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa esunnan di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, Kanal 84, tantu riba TDS komo Flow, pero tambe nos plataforma di WhatsApp 564 0440. I naturalmente di la delaster un di e diferente slidesnan ku bo por a mira durante di e seshon djawe, bo ta haña nan bèk atrobe riba nos página di wèp ku ta www.gobiernu.cw. Laga nos bisa te e próksimo okashon i pasa un bon atardi.